Nipilersoqatigiit Piitsukkut siullermik 1977-imi appisimaaqaarput. Piitsukkut nunatsinni ilisimaneqarluartut nipilersornerup silarsuaani misilittagartorsuupput. Piitsukkut nipilersortartuussagaanni suut unamminartorisinnaasai eqqartussavaat. Inersimasuugaanimi klubbimullu sungiusariaannaanngikkaanni unamminarsinnaasimavoq. Sungiusartarfeqanngilagut, naapittarfeqanngilagut. Unnuk nipilersussagaangat soorlu ulloq nipilersuutileriitigaluta ima tassa nipaa suliariitigalugit ima sungiusarujoortarparput atugassagut. Kisianni sungiusartarfeqanngilagut. Qaqiit tassa. Uanga sungiusartarfeqannginnerani aporfiuassaarnagu ingerlaannarnikuuvunga inuusuttuaraallunga. Uagut ilinniartitarpavut patiffiga. Suna patiffatissanerikka. Taamatut. Soorunami amigaataappoq sungiusartarfiit. Soorlu pitsaanerisimasinnaagaluarpugut immaqa sungiusartarsimasuugut. Soorlu normuuteqaraluaqaanga uanga sungiusartarfeqartuuvugut ima. Tamakku tusartereersimassagaluarpakka immaqa. Kisianni Piitsukkut nipilersoriassagaangatta taakkuinnaviit atortaratsigit. Taava immiineqanngitsoq qassit marluk atortarparput aamma. Taava taakku sungiusartarfeqaraanni tassa normorpakuluup atorsinnaagaluarpoq. Ajornakusooqaaq tamanna. Qaqortormiilli. Ukua qanoq isumaqarnersoq. Appisimaarfissat iluartut immaqa atortorissaartut, illoqarfiit allat soorlu kulturhuseqartarput, nipilersoriartarfiit. Maani Qaqortumi assut amigaataagami. Maani appissagaanni hallimiinngikkunik katersortarfiinngikkunik imerniartarfimmi. Aamma ajorneq ajorpoq kisianni assut amigaataagami, kulturhusivik uagusimmanni. Atortorissaarutit pitsaasut, tusarnaariarfissaq pitsaasoq ornikkuminartoq. Taanna assut amigaataasoraara. Tassa kulturhuseqannginneq amigaataasorpoq aamma. Nuannerpasittaqaaq illoqarfimmi allanut taamatut nipilersortartoqatigiimmik naapillit. Isiginnaarsoqatigiittut. Uagut periarfissaqarneq ajorpugut maani taamatut. Qaqutigoortorujussuuvoq. Uanilu aallakaatitassiami sammisassarput annerpaaq tassaavoq aaqqissuisut nipilersortartunut akissarsiaritittagaat qanorlu aaqqiiffigineqarsinnaanera. Tassa ilaanni soorunami ima, aamma illoqarfiit ilaat maani ineqarnerpaannginnami aamma soorlu imerniartarfiit immaqa aamma taava akissaqarnerpaanut ajorlutik. Aamma atugassarititat nuannerpallaanngitsut aqqusaartarparput ilaanni, ilai akissarsiai annikitsuaraat kisiisarami ilaa. Skatteerit nungungajattarami. Taakku aamma unamminalaartarput soorunami. Taava ajuusaarnartarlutik. Kisianni aamma allamik nipilersorfissaqarnata akueriinnartariaqartarpoq. Immaqa Kalaallit Nunaat tamakkerlugu nipilersortarneq aalajangersimasumik minnerpaamik akeqartuuvugut. Taanna oqinnerpaasagami. Killilimmik aalajangersimasumik minnerpaaffilertuuvugut. Nipilersortartunut tamatsinnut immaqa oqinnerpaanersialerpoq. Danmarkimi najugaqarnikuuvunga siulittajaamik, Assigiinngitsorpassuarnik nipilersornikuullunga. Ajunnginnerugaanngillat ilai. Kisianni aamma allatut periarfissaqarsinnaasaraluarpoq soorlu takkuttut amerlassusaat apeqqutaatillugit aamma akissarsisarput Danmarkimi ilaatigut. Tamanna aamma maani soorlu eqqarsaatigineqarsinnaavoq, taamaattoqarsinnaanertoq. Kisianni nunarput tamakkerlugu imerniartarfinni nipilersortartut akissarsiakinnerat isumaqatigeqaara, pitsaanerusinnaaqaaq assut. Aamma tiimerparparparujussuit, ullorparujussuit sungiusariarluni. Aamma unnuaannarsuarmut appisimaartarnerit. Oqittuinnaanngilluni nipilersortartuulluni. Sulipiloriarluni suumi akissarsilluni. Taava appeqqinnissaq nakernarpiarunnaartarami sivitsoraangami. Taava ima Aqqalu soorlu illit isumanni qanoq akeqassagaluarpa? Ima Pilutannguarlu isummersoqatigisinnaasuugussi. Ilissi isumassinni qanoq fair pris qanoq akeqassagaluarpa? 5000 kroner. Tassa immaqa imerniartarfinni immaqa minnerpaamik 25 kroner iliataasa. Immaqa uanga soorlu Danmarkimiikkallaratta aamma kattuffimmi ilaasortaanikuuvugut Dansk Musikerforbundimi. Tassani ikiorserneqarsinnaasarput nipilersortartut kinaagaluarpalluunniit ilaasortat. Aperitinneqaraanni soorlu maani nalinginnaavorluunniit appisimaarsinnaavoq en time, 1000 kroner. Og ja, og taamatut. Taava soorlu Danmarkimi tassani inatsisiliornikuupput aamma tariffimik taasarlugu, malittarisassanitsillugu. Eqqumiitsuliortutut nipilersortartuugaanni arlaatigulluunniit piumasarisinnaasaq. Taanna aamma soorlu en timemut 2500. Taava ila imerniartarfimmiikkaangatta ila qanorsuaq sisamat tallimat tungaanut taamatut nipilersorluta. 1000 kronimut. Tariffiminngaanniit mikinerujussuaq. Taavalu unnuap qeqqani ila ullaassap tungaanut aamma taanna soorlu eqqarsaatigineqarsinnaagaluarpoq. Aamma nipilersortartorpassuuvugut nunatsinni aamma taamatut unnuakkut sulisartut iminngikkaluarlutik. Imerniartarfiit ilaat akissarsiassatut ilaatillugu soorlu aamma imigassanik tunioraalertarnerat. Aamma taanna equngalaarami. Taava soorlu aamma kikinaarseriartarnerat arlaat aaqqissuit soorlu. Soorlu aperineqarnikuuvoq ima. Nipilersornersi tallilaarsinnaavisi tamassi immiaaqqat tallimat. Taava illit imerniarusuutit taanna tallimat soorlu tamakku. Tamakku soorlu. Kikinaarseriarnerat tamakku aamma nalaataqarpoq. Aamma qanormaanna illoqarfimmi allamut angalateriarluta. Tusind sisiminngaanniit appasinnerujussuarmik imaattoq. Ullut marluk. Men ulloq ataaseq. Ja. Oqaluttuarputit maanna. Nipilersoriarnikuuvoq illoqarfimmi allamut. Tikisitaal. Taava akissarsinnaallarpugut soorlu. Tusindiminngaanniit minnerpaamik. Soorlu tamakkua. Pukulun nalaasinnaasarpoq. Uagutsinnut soorunami nuannerneq ajortoq taamaattoq. Nipilersoriarluni inuit nuannaartoriarlugit. Taava taamatut naggaserneqariataartarnera. Nalaateriataartarpoq. Kisianni aamma soorunami iluamik akileerusuttappeqarpoq. Nipilersornermi aaqqissuisut quliuppata qassit naammattumik akiliisarpat? To, tre. Tamarmiunngillat, ilannguit akissarsisitsisarnerit ajunngillat. Kisianni taakku ikinnerussuteqarami. Ja. Taava minusequtaavoq imaattoq nipilersoriarfiup taanna mikisuarakasik. akissarsitiffik taanna appaasaasorujorujussuuvoq. Taamaattumik appartukkusukkunik. Jartorunnaarniku. Ja. Avuavisit. Inuuniarneq akitsoriartuinnarpoq. Nipilersortartut akissarsiarisartagai qaffattuuppata ilissinnut qanoq isumaqassagaluarpa? Tamanna pimoorunnarnerulissaaq uanga isummanni. Ajoraluartumik nipilersorneq aamma ilaatigut isigineqartarami soorlu, qanoq sunngiffimmi sammisassaq. Inoqarpoq inuuniutiginiagaat. Taavalu akissarsilluartaraanni, aamma inummut piumassuseqarnarnerulissaaq aamma angusaqarnerorusulluni, tunniussaqarnerorusulluni. Piumassuseq annikilliartussaaq akissarsiassaq taamatut annikitsigitillugit suli piluinnaavinniaraanni nuanninnginnami. Inunnut tamanut nipilersortartunut tamanut piumassuseqarnarnerulissaaq akissarsiat naleqqussaraluarpata. Immaqa eqqumiitsuliortut amerlatsinnerussagaluarpulluunniit. Uanga isumaqarpunga taava pineqartariaqarpara. Tassami sulinertut taanna taaneqarsinnaavoq. Allatulli taama akissarsiat taatsigisaq. Soorlu nunatsinni nipilersortartorpassuaqarpoq. Aamma imaat soorlu nunarsuarmioqatitsinnut ammaakkusunnarsinnaasaraluit. Kisianni pissarsiassaanngitsut tusaaneqarsinnaanngillat ilaa qallunaatut taallugu eksportvareusinnaagaluit. Islandimi soorlu eqqumiitsuliortut nipilersortartut ilaa ukkatarineqartukuluusarput taava siammarterniarsarisarlugit nunarsuarmioqatitsinnut. Nunatsinniikkaluarpoq nipilersortartorpassuit aamma taamaalerusunnartut. Nunarsuarmioqatitsinnut tusaatinnarusunnartut. Kisianni ajoraluartumik imerniartarfimmi sulisarpugut 1000 kronimut. Taamaakkami. Ila nipilersortartuun håndværkiinnaanani ila meeraallutik guitarertarpusi, nipilersortarpusi. Ila sanassat tamakkua ukiut pingasut ilinniarineq taava taamannaana akissarsiaqassapput. Kisianni aamma saniatigut ila assassortuinnaanata, assassortuinnaanasi. Aamma nipilersorneq ila iluaqutaasarami. Ila makkua inuup saavani assiliinnarluunniit erinarsoqataagaangata. Unnuk naagaangat oqinnerisutut ila misigisarput. Ila aamma koncerteraangassi taama misigisarsimassaaq. Taava una tassa eqqarsaatigalugu. Taama imerniartarfimmi koncertertarfimmi taama sunniuteqartigaluni taava immaqa pissusissamisoorpat taama annikitsigisumik akissarsiarnissaq. Pissusissamisoorpat isiginngilara. Kisianni. Pissim. Akissaqaraangat arlaannik aatsaat ilaa pisartarpoq. Akissaqaraangat arlaannik aatsaat sutitsisinnaavara. Taanna eqqarsaatiginerup pisariaqarpoq ilaa akikinaarsinniartarpoq taanna immaqa. Qimaaminerisariaqaraluarpaa kalaallit. Ila taamaaginnartissatut maannakkut inisseqqaannavikkamma nipilersortartuusagaat. Qanorluunniit bandit angitigisiligaluaratsigu ilaa. Immaqa. Akissat tungaatigut isumaqatigiinninniarneq annertugaarput. Taava ilaa akisivallaarineqarutta pinngitsuusugut isortaammat. Taava allatut ajornartorsiorlugu nipilersortartuat nipilersorusuttarat akueriinnartariaqartarpoq. Kisianni qamuuna akuerinngikkaluarlugu. Assut torrageqaara oqarneq taanna. Meeraallutali ilaa, soorlu sungiusartarluta. Assigiinnarpaa ilaa ukiut qassit ilinniartuunikuuvugut nipilersornermut. Taava imerniartarfimmut appisimaarutta taamatut akissarsitilluta 1000. Taava asuli imiatagooq taava scene allisilaarneqassooq. Sanasut aggersarneqarpoq ilaa taava qassit 20.000 kronertinneqassapput tassunga ilaa. Aana uanga torrageqqaarama. Aana. Ja. Taanna sinilluunniit torrageqqaarama. Taanna uumiaraarami suli. Iluarsigissaa taanna. Nipilersorneq piffissatigut naleqarpoq, erinniorneq, erinnap ilusilersornera, sanasanngikkaluaraanniluunniit akunnerpassuit sungiusartarneq. Nipilersortartullu sulinerminnik sakkigititai nipilersuutit ooqatigut naleqarlutik. Nipilersornerlu naleqaraluaqisoq ilaasa imatorsuaq suutinngikkaluaraat nipilersortartumut nipilersorneq pissarsiuffiusinnaaqaaq. Maanga peqqaarama assersuutigisinnaavara una ataaseq, nipilersortartunik pikkorissaagatta, immaqa nipilerinermik pikkorissaagatta taava ataaseq inuusuttunnguaq nipilersortartoorusuttoq. Taanna assut kaammartoratsigu. Taava kisianni aamma tusagaqarluta naamik nipilersortassanngilaq imerniartarfimmi kisianni nipilersortaleqinooq, imertaleqinooq soorlu. Taamatut isigineqarnera uanga assut tupiginikuugakku taamani maani tusaqqaarakku nipilersortalerusulluni naamik ajorpoq. Imerajuttunngussooq soorlu taama ajortutut isigalugu. Isumaqataannginnermik uanga nipilersorneq uanga annannikuugaminga. Nipilersornerup silarsuaani kinaassuseq nassaarivara uanga. Aamma inuppassuaqarpoq taamaattut. Kisianni nipilersortartutut ingerlaniaraanni maani aamma sulinerujussuuvoq, nipilersortartuulluni nammineq sulinertut immaqa misiginanngikkaluarluni. Kisianni ilaatigut ullaamigut unnussuarmut ilaa sungiusarujoorneq. Aamma qanoq taasarpaat, instrumentiinnaanngitsoq, guitar sungiusarnagu, bassi sungiusarnagu, pattagiaannaanngitsoq, aamma ingerlariaqqinniaraanni aamma nipilersoqateqarneq, imaluunniit aamma immiussineq, siaruatsikkusukkaanni ilaa arlaatigut suliniuteqarneq, sulinerujorujussuuvoq, uummateqarfigigaanni aatsaat soorlu ineriartorfigisinnaasaq. Tassuunaatigut akissarsiat naleqqutinngeqaat uterfigeqqissagaanni oqaluuserisarput. Oqarneratut ilaa, uanga meeraasinnian nipilersorneq aaqqikkilernikuuara 12-imik. Taamanikkut siuariartornikuujorujussuuvoq nipilersorneq. Kisianni tassa taanna eqqaasat ilaa qanoq aningaasalersorneqarnissaa soorlu nipilersorneq. Ilaa pattarput ilaa 2 tiimit sulisarput uffarmut ilaa nipilersorneq ikkussorput nipigissartigu atorpiuarsaanisa. Uunga nipilersorneq. Ilaa piiartarassi. Qanoq naleqarnera ilaa sulineq taanna iluamik aalajangersugaanikuuvoq soorlu nunatsinni. Taanna pingaaruvoq. Inuussutissarsiutitut isigineqarsinnaassagaluarami. Taanna. Sunngiffimmi sammisaat. Ilaa piviusuusuuguni. Inuussutissarsiutitut atorneqarsinnaasugut uanga ilimagisinnaagaluarpara tamatta sulisoqarmat nipilersorneq kisianni aalajangigaluarpoq. Inuussutissarsiugaluarpara. Tassa taama nipilersorneq soqutigigaluarpoq. Siuariarfissarput, qanormaa, killilersugaangaarmata, uninngaannartariaqarpugut soorlu imaattut. Qanormaa, ikiortitut, uanga soorlu Sapiitukku Aqqaluluk. Sapiissuseqarluta imaat uku utoqqasaat ikiorniarsaralugit Piitsukkut piujuaannartinnissaa. Akissarsiut naamanngikkaluartut kisianni passertutaarpugut pikkorissorujussuarmik. Ila tamakkua aamma siuarsariarneqarnissaat imaat, aallunneqassapput taava akissarsiat aamma malinnaasariaqalerput. Ullutsinni eqqukkunnaarnikuupput. Qallunaatut oqaatigalugu gammeldags. Kalaallit Nunaanni imaat, nipilersortartut pikkoritsigaluartigisut imaat akissarsiat appasittorujorujussuusut. Qanormaana, imerniartarfimmi imaat imminut, qanormaana, sassaqattaarluta akikitsuarakkit uffa massa, piginnaasaat annertoorujussuit inuit nuannaartikkuloorlugit imaat. Aperisarlutik ila qaqugu appeqqissavat, qaqugu appeqqissavat, ila piginnaasaat annertungaarmata. Tassa aamma Piitsukkunut aamma maliginikuuara ilaana. Nipilersoqatigisarnikuuakka Aqqalu ima ukiorparparujussuit ima bandit aappaani. Aperisarput, taannaq tulliani, taannaq tullia. Ila, taava kisianni akissarsilissuugut ila, annikingaarmat, tulliani appeqqissanerpunga, taanna apeqqusertarlugu ila, taanna. Aamma illit maliginikuusimassavat imaatikkinni. Bandit aappaani, maanga tikikkallarissi. Piitsuk malinnaqaaq imaat. Akimigut ima qaffakkiartorput kisianni suli naammanngilaq. Tamatsinnut. Oqaatigiinnarlugu imaat akilersinnaanngilaq Kalaallit Nunaanni suli. Nipilersortartut eqqumiitsuliortutut imaat. Imminut nammannissaa Kalaallit Nunaanni. Inuiaqatigiit annikikkaluarluta qanormaana. Siammasissuutigaluarluta kisianni taanna nalilersornissaa suli killinnginnami, siuarsarusunnissaa tassa kissaatiginartorujussuusarpoq. Ingattami Aqqalu oqaluukkaangatta imaat. Nipilersoreeraangatta, akissarsiagut honorarila taama taala annikingaarmata, tulliani appeqqissuugut. Immitsinnut aperisarput. Uku utoqqasaat eqqarsaatiginagit. Nalunnginnatsigit imaat Aqqalu uagut aftaleraangatta tassa uku malinnaaginnartartut. Piitsukkunnullu nuannarinnittut qilanaartuutissaqarput. Arlalinnik normuuteqaraluarpugut sungiusariarlugit immiussinnaasatsinnik. Pingasumut kisianni ilaa akissaqarfiginikuuarput. Pingasumut. Ukua nuannarineqartukuluugami ima qanga Piitsuk taakuugallarat ima naggataarutaasumik. Taava aamma anigit qallunaat tamakkua. Allanik ilaqaraluarpoq aamma immiinikuunngisatsinnik. Nuannarineqartukulukulu. Nameersittarpugut sooq immiutinnginnassaq. Aataanut pilersaaruteqalaartugut. Ja. Pilersaaruteqarpugut. Qaqugu saqqummiunnissaa imaakkinnuusi. Immiussigaluarpugut ila. Tassa uannut naammassivugut immiussiartulerpugut. Pulupamutsaam nassaalaasuunga. Naamik immiussiveeraqarama. Taavalu aamma maani Qaqortumi kammagilluta studioqaratta. Taava tassani sammissamaarpagut. Eqqartuinnarnikuuarput tassa immiussissamaarpugut, kisianni piffissaliinikuunnginnatta. Piffissaliinissaq tassa tullernguuppoq. Ukiorpassuit aappaagu ukiut 45 qaangiutissappat Piituk saqqummernerani. Kisianni ingerlaqqikkusuppugut soorunami uninnikuunngilagut, aamma unikkallarnavianngilaq piumassuseqartut. Uku nuannernermik nipilersoqatigalugu imatut sungiusarneq ajoraluarluta uangassunnillu. Kisianni.